Ndabahaye mwaramutse mwese canke mwiriwe bivanye naho buri umwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri mbonesha kure ngerudende bakiriza amakuru atosoye abarebana n'umutekano politiki ubanye n'amakungu n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turi mu gitondo cya kare kuri uyu munsi wa gatatu w'indwi kwigenekerezo rya 13 Myandagaro 2025 aho tugiye kurabira hamwe ibiriko biragenda byibonekeza ngaha muri territoire ya Warungu mu bumanuko bwa Kivu ahakomeje kubera operation zikomeye mu buryo budasanzwe. FDNB yakarariye n'ikoranabuhanga ry'ubuyinga bwa none ikoze operation idasanzwe mu bice bitandukanye. Ni muze tuzengurukane imisozi ya Warungu muri operation irimo gukoreshwa tactique militaire yo ku rwego rwa nyuma avec reconnaissance et embuscade mu bice bitandukanye. Force terrestre zamaze kuba zadeployingwa mu bice bitandukanye. Turarebera hamwe kandi bijyanye na mitrailleuse regard ndetse na munition spéciale avec stratégie de couverture attaque coordonnée mu bice bitandukanye. Turibuze kandi no kubabwira byimbitse bikomeje kugenda byibonekeza ngaha akomeje kugenda hagaragara planification militaire en profonde bigaragaza ko ibintu byose byamaze gutegurwa. Ni mu gihe kandi bigaragaza ko renseignement militaire yamaze gutegurwa mu buryo ntangere bikaro bigaragazwa na stratégie d'offensive iri kwiragenda yibonekeza muri ibi bice ibyavuyemo combat direct urugamba rwakomeye n'opération militaire avec reconnaissance embuscade et stratégie couverture avec militaire ke attaque coordonnée. Nkuko rero biri kugenda bigaragara kandi biribonekeza urugamba rwamaze gukara. Turababwira byimbitse biriko biragenda bigaragara mu bice bitandukanye. Turaza kubabwira ko attaque coordonnée muri Warungu ari iri kugenda yibonekeza. Turibuze kandi no kuzenguruka mu bice byegereye amazi iminsi yabera urugamba. Tubabwira ibijyanye na reconnaissance avance kwiga neza imiterere y'umwanya w'umwanzi yazindutse ikorwa muri iki gitondo ndetse na stratégie mobilité guhindura umwanya w'ingabo mu buryo zihora ziteguye kwinjira ahari akazi gakomeye. Hari kandi bidasanzwe biri kugenda byibonekeza binigaragaza nkuko bivugwa. Hari ibijyanye no kwitegura ndetse no gutangira akazi gakomeye byatangiye kugaragara mu bice bitandukanye bigenzurwa na FRDC ndetse na FDNB. Hari déploiement tactique, fortification des positions, coordination des unités. Ibi rero byose biri kugenda bikorwa mu bijyanye no kugira ngo barebe ko bagera ku nsinzi. Turaza kandi no kubabwira ibijyanye na systeme de surveillance électronique yatangiye kubakwa na FDNB muri bice bya Warungu avec communication cribute uburyo bwo guhererekanya amakuru mu buryo buhambaye butavogerwa n'umwanzi. Nibyo FDNB na FARDC batangiye nyuma y'uko bagiye bahura na GPS jamming ndetse n'irindi koranabuhanga ryabo yaba iryakoreshwaga mu byombo ryagiye ryinjirirwa. Hari kandi gukoreshwa arme regard automatisé aho rero intwaro zizasarambwe nazo zateguwe mu buryo budasanzwe. Hari systeme kandi anti-drone ikomeje kugenda yubakwa mu bice bidasanzwe. Kugeza ubu hatangiye ikizwi nka usage de mine terrestre intelligence gushyiraho imigozi y'imbunda zifite ubushobozi bwo kumenya abasirikare binjira mu myanya igenzurwa na FRDC. Nkuko rero bigaragara mu makuru akomeye biratugaragariza ko amayeri y'urugamba izasarambwe ziri gukoresha FDNB yamaze kuyavumbura, aho bivuga ko izasarambwe ziri gukoresha attaque diversion gutera ahantu hatandukanye mu buryo butunguranye kugira ngo bigarurire ibi bice. Hari kandi guerrilla warfare cyangwa se bataille asymétrique kwifashisha uburyo bwo kurwana buhoro buhoro, kugenda buhoro buhoro no guhangana mu buryo butunguranye mu misozi no mu mashyamba. Hari kandi ubundi buryo bw'amayeri bari gukoresha bw'ambuscade kwihisha mu bice bitandukanye maze abasirikare bahanyura bakabarasa urufaya rw'amasasu. Hari kandi stratégie de repli guhita basubira inyuma vuba igihe bagize ikibazo bagakoresha imihanda yihariye nkuko tugiye kubirambura kuri page ikomeye yanditseho amakuru akomeye yo ku mirongo y'imbere y'urugamba. Turaziro kurebera hamwe byose bikomeje kugenda biba Warungu. Turaza kwinjira muri izi quartier zitandukanye tubabwira uko ibintu bihagaze
akomeye turebe kandi uko urugamba ruri kugenda rutegurwa. Ibyatunguye bamwe mu basirikare bakora muri Demiap babashije kubona uko urugamba rwateguwe, ibiro bikaba bihura neza n'amakuru akomeye yamaze kumenyekana yaturutse mu nkengero z'ibice bitandukanye bikikije Walungu. Turababwira ibiri kubera ahitwa Tubimbi, ahitwa Singi, ahitwa Rubimbi, ahitwa Range ndetse no mu nkengero zanga ahitwa Kabugi, ahavuye amakuru akomeye ajyanye na force yahaturutse ije gutanga umusada. Banywanyi ni muzero tubane, turahera ahitwa Chibeke dukomereze Walungu tuzamuke Gombe, iburyo turaza kujya Rubimbi, ni mu gihe ibumoso tubabwira ibiri kubera Budodo. Iyi ni page ikomeye tugiye kurambura ramwe. Niba ari ubwa mbere dukurikiye tushonda sabone wiyongere mu batazongera gucikwa n'amakuru akomeye agezwa arebana n'umutekano, politiki, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Reka duhere ku isaha saa 7 za mu gitondo tubabwira uko byatangiye mu gitondo cya kare kuri uyu munsi wa gatatu w'indwi ku igenekerezo rya 13 Nyandagaro 2025, ni ku isaha ya saa 7 za mu gitondo. Ingabo za Force Armée de République Démocratique du Congo hamwe n'iz'umutwe wa FDNB, Force de Défense du National du Burundi, zakoze operasiyo ikomeye mu gace ka Walungu mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Iyi no operasiyo yari igamije guhashya Burundi inyeshyamba zizasarambwe zari zashinze ibirindiro bikomeye mu misozi itandukanye muri aka gace. Nkuko rero amakuru ari guturuka mu butumwa bwizewe bwatanzwe n'abaturage bari muri kara gace, biravuga ko habonetse ubwiyongere bw'ingendo mu masaha y'ijoro hagati yaba ku ruhande rw'izasarambwe ndetse no ku ruhande rwa FRDC, aho bivuga ko mu bice byahitwa Katana, Kabare ndetse na Bukavu ndetse no muri iki gice cya Walungu harahumvikana umurongo muremure w'uruhande rw'abasirikare rugenda. Izi rero biravuga ko harimo ingabo za FDNB nazo zari ziri kwipanga ku mirongo imbere y'urugamba, ndetse nabo ku ruhande rwa Sarambwe bari kuza gutanga ramforo kuko bamaze kubona amakuru akomeye yakusanyijwe. Ndetse John Imani Nzenze akaba yahise atanga itegeko rikomeye ko agomba kubaka urukuta rukomeye, ndetse za Sarambwe zigasimbura kuri point d'observation 24/24, ni ukuvuga amasaha 28 ku yandi, nta guhumbya nta gusinzira, ni ugukurikirana uko ibintu bimeze. Mu masaha ya mbere y'uyu munsi kuri uyu wa gatatu, ingabo za FARDC hamwe n'iz'umutwe FDNB, amakuru atugezeho aravuga ko zateye ingabo zizasarambwe mu bice bitandukanye bagamije gusenya imbaraga zazo no kuzitera icyizere mu rwego rwo kugira ngo bareke gukomeza kwigarurira ibice byinshi bamaze iminsi bigarurira. Iyo operasiyo yabereye mu misozi myinshi by'ubwoko butandukanye muri Walungu, ahabaye imirwano ikomeye, aho bitangazwa ko hari force ikomeye yakoze urugendo rurerure iva Bukavu imanuka Bugobe imanuka Izege igeze Gombe, itangira kurasa bikomeye mu bice bya Walungu. Ni mu gihe kandi uruhande rwa FARDC rwari rufite force yari ahitwa Tubimbi izizamutsa iyerekeza yitwa Chebeke neza yataka Walungu tayari ngo popa. Urugamba rwakomeye, ibintu byabaye ibindi nkuko amakuru atugera aragaragaza ko urugamba rukomeje kwerekeza mu bindi bice bitandukanye, aho kugeza ubu mu butumwa bumaze kurungikwa mu rubuga rwa WhatsApp ruhuriramo intwazangabo ku ruhande rw'u Burundi yagize ati: turahari, twahagurukiye guhashya inyeshyamba zose zishaka kugabanya umutekano muri aka gace, turi gukoresha ingufu zose dufite cyane mu gucunga no guhangana n'ibishobora kuza kwibasira abaturage, turi hano ngo tugarure umutekano. Akaba ari ubutumwa bumaze kurungikwa muri WhatsApp group ihuriramo intwazangabo z'u Burundi. Izi ngabo za FDNB n'iza FARDC bikaba bivuga ko zamaze kwinjira mu myanya yazo yizewe pour stratégique avec traçable coordination, zikaba rero ziri gufatanya n'ingabo za FARDC zigamije kugaba ibitero neza mu misozi ikikije Walungu. Muri operation gukoreshwa amayeri ya gisirikare azwi nka attaque militaire, nka reconnaissance et embuscade, no guhashya ingabo zigamije kuba zakigarura ibice bitandukanye bizwi nka force terrestre. Nkuko bigaragara mu rugamba rw'uyu munsi, ingabo za FARDC ziri gukoresha uburyo bugezweho mu kurwana, harimo imirwano yo ku butaka, fils d'assaut militaire regare,
hamwe na militation spéciale. Abasirikare ba FARDC bari gukoresha kandi stratégie de couverture na attaque coordonnée kugira ngo batekereze uburyo buhamye ndetse nuko bagomba kwirukana izasarambwe mu buryo budasanzwe. Umwe mu basirikare ba FARDC nawe warungitse ubutumwa ku rubuga rwa WhatsApp muri groupe ihuriramo abasirikare ba FARDC by'umwihariko bakorera muri zone yo muri Sud Kivu, yagize ati uyu munsi muri aya masaha twahimbye uburyo bwo gukora igitero gishikamye dushyiramo imbaraga za FARDC na FDNB. Turi gukoresha intwaro zose zacu mu buryo bw'ikoranabuhanga kugira ngo twice ndetse dusubize inyuma imigambi yose zasarambwe zifite. Twabonye ko ibirindiro byabo bizahungabanye kandi turifuza kongera umutekano muri aka gace tukabigiza inyuma. Amakuru atugeraho bivuga ko abashinzwe intwaro n'abasirikare FDNB na FARDC bari gutegura iyo operation mu buryo burambuye bizwi nka planification militaire approfondée hifashishijwe amakuru y'ibanze yaturutse mu butasi bwa gisirikare, renseignement militaire ndetse n'isesengura ryakozwe na GD, aho bakoze analyse d'itere abaye gutegura ibitero bifite intego no guhangana n'inyeshyamba zikomeje kwigarura ibice bitandukanye muri Kivu y'Amajyepfo. Ibi bitero bizatangiye mu masaha ya mu gitondo cya kare mu rwego rwo guhagarika uburyo bw'izasarambwe, kuko bivuga ko nabo bari babyukanye umugambi ukomeye wo kuza kwibasira ibirindiro bikomeye za FARDC ku isaha ya saa 9. Ariko rero FDNB na FARDC bo batangira gukora ibizwi nka stratégie de furtivité kugira ngo babashe kuba bakora ibizwi nka combat direct muri ibi bice, nk'uko amakuru atugeraho bisigura. Uru ni urugamba rukomeye ruri kurwanwa n'abasirikare atari babandi bumva isasu bakaguruka bakiruka nk'uko bigaragara. Biravuga ko rero kuri ubu uburyo buri gukoreshwa bukomeje kugenda butanga umusaruro. Mu masaha ya mbere ubwo iyo operation yatangiraga habaye guhungabana kw'ingabo zizasarambwe mu bice ni mu birindiro byazo nk'ahitwa Warungu. Abaturage bo muri aka gace batangaje ko batekereje ko umutekano wabo ushobora kuzamo ibyago bikomeye. Umwe mu baturage batanze ubutumwa yagize ati twarushijeho kugira amahoro muri iki gitondo, ariko twari dufite ubwoba ubwo byatangiraga kubera ko ingabo za FDNB na FARDC bakoreshaga imbaraga nyinshi kugira ngo ubaturinde ko twagirwaho ingaruka n'amasasu. Biravuga ko iyo operation y'ingabo za FARDC ndetse na FDNB iri kugerageza kuba yagaragaza uburyo leta yamaze kuvugurura ibijyanye n'imyitwarire muri ibi bikorwa. Kubera gukoresha uburyo bugezweho bw'intambara, imirwano y'uyu munsi yatumye habaho kugabanya cyane ububasha bw'izasarambwe, bityo bitanga icyizere ko amahoro ashobora kongera kugaruka vuba, kuko abaturage bari guhabwa icyizere ko bagomba kuza kugarurwa mu byabo mu gihe kidatinze, yewe nta nubwo bizatwara igihe kinini nk'uko bigaragara. Aho muri iki gitondo cyo kuwa gatatu igenekerezo rya 13 mu Nyandagaro 2025 ingabo z'umutwe wa FDNB hamwe n'ingabo za Force Armée de la République démocratique du Congo iki gitero robo wakoze muri iki Kivu y'Amajyepfo bigaragaza ko bongeye kuvugurura ubushobozi. Ku isaha ya saa 8 ingabo za FDNB na FARDC zari zamaze gufata agace ka mbere mu bice by'iyi misozi ya Warungu, aho bivuga ko bakoze offensive majeure mu bice bya Warungu, Kabare ndetse na Uvira werekeza Katana. Ibice byari bimaze igihe kinini bigenzurwa n'izasarambwe mu buryo budasanzwe, ariko kuri ubu biravuga ko imisozi iri strategique yose iri kugenzurwa na FDNB na FARDC. Iyi no operation yari yateguwe mu buryo buhanitse hifashishwa amakuru y'ubutasi bwa gisirikare, renseignement militaire ndetse n'isuzuma ryari ryakozwe mu ibanga rikomeye. Ibyatumye abo attaque surprise, yewe ibintu byaturikaga urugamba ntirwari rworoshye nk'uko ababitubwiye bamaze kubidusigurira. Ingabo za FDNB na FARDC zakoresheje amayeri ya gisirikare akomeye arimo reconnaissance avance, kwiga neza imiterere y'umwanya w'umwanzi mbere yo gutera ambuscade, guhisha abasirikare mu myanya itandukanye kugira ngo bategereze umwanzi naza bamumisheho urufaya rw'amasasu. Hari kandi attaque enterrée, gukunda ku mpande zombi z'umwanzi mu buryo butuma atabona uko arwana neza. Hari kandi stratégie de mobilité, guhindura umwanya w'ingabo mu buryo zihora ziteguye kwinjira ahari akazi gakomeye. Hari kandi couverture mutuelle, ingabo zifatanya mu gutabara no gukingira izindi zikamije
zikomeje kugenda zihura n'ibitero bikomeye muri uru rugamba. Ari kwifashishwa kandi intwaro za gisirikare zikomeye. Ku ruhande rwa FARDC bari gukoresha fusel d'assaut, mitrailleuse ndetse n'amabombe y'intambara ibizwi nka munition explosive. Ibi byatumye habaho gutwika ibirindiro by'isasarambwe mu birindiro byazo ndetse hagakorwa n'igitero gikunzwe kwitwa preshe, aho abasirikare batesha umwanzi umutwe mu murongo w'imbere bikaza kurangira ari ibirindiro avuyemo nawe ubwe akaba yasiga byisenyeye bitewe n'uko abona ko hari ibikoresho atababashije kuba yatwara nk'uko yabiteguye. Ndetse biranavuga ko hari zimwe mu mpapuro zigaragaza uko ibintu byateguye zatwikiwe aha ngaha. Ubuyobozi bwa FDNB bukomeje kugenda bugaragaza ko bushimangira ko bugomba gufasha FARDC mu bikorwa by'urugamba rukomeye rukomeje kugenda rubera muri ibi bice, kuko basanze ko hagomba kwifashishwa ikoranabuhanga mbere ya byose. Ibyatumye amakuru akomakomeye akomeje kugenda agarukaho ndetse anashimangirwa aragaragaza uburyo ki ibi byose bikenewemo ikoranabuhanga ridasanzwe bitandukanye n'ibyagiye bikorwa mu butumwa bwarungitswe ku rubuga rwa WhatsApp ruhuriramo intwazangabo zarungitswe mu buseruko bwa leta ya intwaro rusange ya Kongo. Baragira bati turi mu rugamba rwo guhakinya cyamba zose zishaka kwangiza umutekano w'abaturage muri ibi bice. Twakoze igitero gikomeye muri iki gitondo cya kare ku birindiro byabo bitandukanye kandi twabonye ko byagize akamaro gakomeye kuko twabasubije inyuma. Umwe rero mu ba FARDC nawe ubutumwa yarungitse kwa Farisi Kabwe amumenyesha ibiri kuba yagize ati twateguye neza iyo operation turangamiye gucukura kugera ku ntego. Turi gukoresha uburyo bwa move offensive aho twagiye twimura ingabo zacu mu buryo butunguranye kugira ngo tubashe kuba twabangiza ibirindiro by'umwanzi. Ibiro byadufashije kugera kure. Bikaba rero bigaragaza ibiri kugenda biba ndetse n'amagera akomeye y'ibiri kugenda byigaragaza. Ese abaturage barabivugaho iki? Ni igiki kigaragara? Abaturage batuye mu bice bya Warungu, Kabare na Uvira baratangaza ko batangiye kumva impinduka mu mutekano kuva mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu, aho bamwe bavuga ko bari batangiye kuba bashyirwa bategereza ko bagiye guhunga, ariko kuri ubu bamaze kubona ko ibintu biri mu mahoro. Umwe mu baturage warungitse ubutumwa ku rubuga rwa WhatsApp yagize ati twizeye ko imirwano nk'iza dufasha kugira amahoro arambye. Turashimira abasirikare FDNB FARDC kuba bari mu rugamba rwo kuba bagarura amahoro. Ibiro nibyo atangaza mu gihe ingabo za FDNB na FARDC zo zikomeje akazi kazo ko gucunga umutekano n'imbaraga zidasanzwe muri Kivu y'Amajyepfo. Iyi ni operation igaragaza ubushake bwa leta bwo kongera kugaruraza ndetse no kugarura ubuyobozi, aho rero bamwe mu baturage abanyapolitike n'abandi bavuga ko bizwi nka federalisme cyangwa se barakanization. Umwe mu banyamategeko ukomeye utuye mu gisagara cya Uvira yagize ati ibyo bavuga bya federalisme cyangwa se bya barakanization ntabwo tw'abanyekongo tuzabizemera, ni ku nyungu z'ibihugu by'amahanga, ntabwo tubikeneye. Turashaka amahoro arambye, turashaka kuba itegeko nshinga rikurikizwa. Niba koko baharanira ko abanyekongo babaho tukagendera ku mategeko, nibareke itegeko nshinga rikore ibyo ryemeye. Kandi ngira ngo murabizi abahoze mu mitwe yitwaje intwaro, itegeko nshinga rivuga ko batemerewe gushyirwa mu nzego za leta. Ngira ngo mwagiye mubibona ko no mu bihe byashize hari imitwe yagiye yemererwa gushyirwa mu gisoda cy'igihugu. Iyi niyo n'ubundi yagiye ivamo izasa M23, murabizi hari RCD Goma, hari ADF, hari n'indi mitwe itandukanye ndetse n'uyu nguyu M23 ikomokaho. Ngira ngo murawubonaho kwa Nkunda ibyo wakoze. Ntabwo rero twakemera ko itegeko nshinga ritubahwa, tuzarwana. Nubwo rero uyu munyamategeko wasomye impapuro z'amategeko avuga ibi, n'abahoze mu gisirikare baragaragaza ko ikibazo cy'ubu kitakemurwa n'imirwano, ahubwo habaho kwicara bakaganira. Ese zasarambwe zo zihagaze zite ku mirongo y'imbere y'urugamba? Niki bari gukora? Ese bo biteguye gute? Nabyo twabashije kubimenya, tugiye kubabwira uko bimeze aho muri iki gitondo cyo kuwa gatatu itariki ya 13 Nyandagaro 2025 umutwe w'inyeshyamba izasarambwa uragaragaza nayo imyiteguro ikomeye mu kwinjira mu rugamba rukomeye muri Kivu y'Amajyepfo. Birero bikaba byagaragaye nyuma y'igihe gito gusabaye ibikorwa by'ingabo za FARDC na FDNB, aho rero badashe ku birindiro by'uyu mutwe. Izasarambwe zikaba zifite ingabo zifite abayoboke bayo mu bice bitandukanye, nabo bashyizeho uburyo bwo kwitegura ifashishije ikoranabuhanga rya gisirikare ndetse n'amayeri y'ubu. Mu by'ukuri izasarambwe zateguye urugamba rwayo mu buryo bukomeye
bikomeye biravugwa kandi twabonye amakuru agaragaza ko bateguye uburyo bwo kurwana mu cyo bise planification strategique. Iyi ni planification ikubiyemo diploma tactique, kwimura abasirikare mu buryo bw'umwihariko kugira ngo babone imbaraga zikwiriye mu bice bitandukanye. Hari kandi fortification des positions, kubaka ibirindiro bikomeye hifashishwa ibikoresho bya gisirikare n'imiyoboro y'amashanyarazi yo gutahura ibitero by'umwanzi. Hari kandi gukorwa coordination des unités, guhuza ibikorwa by'ibice bitandukanye ingabo mu buryo bw'ikoranabuhanga, communication sécurisée. Hari kandi intelligence opérationnelle, kwifashisha amakuru y'ubutasi renseignement mu gucunga neza ndetse no kumenya uko ingabo zihagaze ndetse naho umwanzi ari kugira ngo urugamba rubashe gukomera. Ni nukuro dusoje banywanyi, niba ari ubwa mbere dukurikiye tufata icyemezo gikomeye ufyonde sabone, ntuzongere gucikwa n'amakuru akomakomeye tubashyikiriza ngaha yibanda cyane ku mutekano, politiki, ububanyi n'amakungu n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Hasta la vista.